New Delhi along bom kangbop bang 8 apran kedam. Penang an atum areng ahu keso. Lasonsi New Delhi along Phaikuni tarik 10 Delhi arongsopi arlo anong kachethang phluk Red Fort Metro Station along patumi arni kangsam apor ahut ajakong kethedung abom kangbop ajoine Delhi angkang chot kalisi Indian angkangpi anta pathrik joklo. Laso abom kangbop ajoine Delhi angkangpi along tame kacherok tok asai dengpon nangkoklo. Patumi arni kangsam porphai throksi ra minute pho apor ahut Red Fort Metro Station gate number 1 along kepasangkok ihum ahem konglong along bom kangbop ajakong kethepik ajok bang 8 atum apran dam nangkoklo. Lapen penang an atum areng ahu so nanglo pusi birta longpon. Bangso abom kangbop ajakong kethepik ajok adung areng amotor aphan anta me chopon-etlo pusi birta ripon long. Monit kachingrumpik anglum alongsi labangso ahir kangtangdak abom kangbop ajok ongdung atum ke kachedong charkan pen ajok ta areng ahu keso doji pusi khonthepon. Bom ingbopdet pen amat hum throksi an me kepamep amotor pale damsi me pamepponlo. Lapen police lapen military atum adim an paledunsi keton kelang asai jasemet pen pangchingpon pen ketarlip tame padoponphitlo. Delhi angkangpi non amat kacherok tok pen kedoji aphansi pachiniponlo. Jasemet pen metro station, bus station, airport malom anta jasemet pen keton kelang pangchingpon tanglo. Bom kangbop adim along forensic abitung atum paledamsi bom kangbop ivek amotor tame tarliponlo lapen kosonsi kangbop ilongpop ma puta tarliponlo. Labangso abirta ketokbom ahut anke kithi kejang aphai bang 8 ansi longponlo. Sitame areng keso atum angbong penang an atum ke ahir kangtangrak ajok kithi aphai batjilang tahai pusi birta ripon long. Keso aphai bang ko-ansi kedolone labang ke puthekthelang pusi pachinipon. News report, North East Today News. Moving vehicle जो red light की तरफ आके रुका था, उसमें एक ये एक्सप्लोजन हुआ है। उस वक्त गाड़ी के अंदर जो पैसेंजर्स उसके अंदर ही थे और इस एक्सप्लोजन से जो है आसपास की गाड़ियों में भी क्षति हुई। जैसे ही इसकी खबर मिली, हम सारी एजेंसीज जो है, दिल्ली police, FSL, NIA, NSG, उनकी टीम्स यहाँ पे आ चुकी हैं और हालात का जायजा भी ले रही है। हर तरीके से इस जो है एक्सप्लोजन के बारे में जांच की जा रही है और जल्दी ही इसका आकलन करके इसका जो भी रिजल्ट निकलेगा वो आपको बताया जाएगा। इस इंसिडेंट में कुछ लोग को इंजरीज भी आई हैं और कुछ लोगों की डेथ भी हुई है, तो वो अभी हालात का जायजा लिया जा रहा है और एग्जैक्ट फिगर्स जो हैं आपको कुछ ही देर में बता दी जाएंगी। और सिचुएशन को रेगुलरली मॉनिटर किया जा रहा है और गृह मंत्री जी भी जो है उनसे रेगुलरली उनको इसके, उनका फोन भी आया था, उनको रेगुलरली ब्रीफ किया जा रहा है और उनको time to time पूरी सूचना दी जा रही है और आगे जैसे भी हालात होंगे, जो भी नतीजा निकलेगा, आपको बताया जाएगा। अभी इसको आकलन किया जा रहा है।